Wathetha ndingelutho, wanibeka high, wandenza umuntu. Qhubeka, qhubeka Nkosi, undiphumelelise. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ndithanda ubulisa uMoya oyiNgcwele ophakathi kwethu, osenzileyo ukuthi sibe kule ndawo namhlanje. Akuthandanga thina, yintando kaBawo. Ndiphinde ndibulise ootata bamu. Jesus. Ndibulise noomama. Amen. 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 Ndishayeleni izandla. Hallelujah. Ndibulise nabantu abatsha. Hallelujah. Amen. Bengekho abanye. Jesus. Ndibulise nabantwana abancinci abangakwazi uzenzela nto eNkosini. Jesus. Ndizobulela amandla kaThixo, ndizobulela uBawo ngokuthe wandithwala, wandigcina Hallelujah. wonke lo nyaka, uqala ngoJanuwari uzotsho namhlanje. Jesus. Usenamu, ndithe Nkosi. Amen. Ndithe Nkosi. Ndithanda ukubulela nangale mina namhlanje athe wandipha yona uThixo. Hallelujah. Akuthandanga mna ukuthi ndibe kule ndawo namhlanje. Jesus. Ngamandla kaThixo, intando kaBawo. Haleluya. Ndiphinde ndithande ukubulela nalo mntana umncinci. Caba nguye lo besithi izolo sisi sisiya ecaweni. Hallelujah. Ndithe ngoku, "Hey, nawe ngoku ucawe uyayithanda icawa." Hallelujah. Amen. Udim. Ndathi ewe, kodwa suceba kuwe wedwa into ufuna ukukhonza. Hallelujah. Wathi, "Mntanam." Amen. Ngoku ndako iFriday xa sikhalisa ingoma phaa endlini, uthi umama, cela nto mntanam ukhakhazela ingoma yakho ithi senzeleni imizila iinyawo zenu. Ndithi mna hayi, andinabhetri mna mama. Athi hayi bo, ndiyacela yini nalo. Athi hayi bo, siyacela sisi torho. Hayi ke, senze ke, sikhalise. Hayi ke, ndibone ngabo sebephuma phandle kujayiva ke ngoku. Yo. Ngoku ndineentloni, ndithi kubo, yona andikwazi ujayiva mna, kodwa kukele nina badala kufuneka ufunde sisi, siyafundisa namhlanje. Hallelujah. Hayi ke, senze ke kube mnandi ke, kube mnandi. Ndiphinde ndidanise uSathane ca nawo ngaloo mini nango wandenza ndasuke ndagula, ndandikho right. Jesus. Sekunomona ngoku. Ndizocela nithandazise bazalwane ukuthi ndiphiliswe. Amen. Hallelujah.